Tracy aro ta ma Mizoramot jeyede do bekkune dekko obol, sunno obol. Hittey tara Mizoram jebar ek sapta agottun durinei social mediat pogodang guride oye. Amar Chakma news page-unot post gocchon bile Tracy ta hometown-ot jebo, Silsuri visit guribogoi. Te se hoboran suninei bekkune excited oyon mone gorong, bekkune huji oyon, bekkunottun aja elode bile ami ecche Tracy loi mili pebong, tare sei pebong, tar nachan sei pebong, bari mane agoje tara bacche loi royon mone gorong. Te mui dekkong video gani, video gani sei sai mane ekkena sadharon mor lakkede, hi mane sadharon ekka opuron roi jeyegoi ai de. Iyen ole totally mo opinion dongor mui, mane judi hono jone judi sebar no sele mane skip guri pariba, no issue. Mane hi hom, ibet hono harap pebaro hoda noi de ai de. Just ekkan hi opuron mui peyonge olode, mane jekke nahi Tracy iye hi hom Mizoramot lungegoi, mane tare welcome guriye manuchun ekka hom peyonge ai de. Hom pana means mane mui hobor pang mane Aizawl, Lunglei sanye town-ot ama Changmaun bej gurine no than, hintu jigun than siguno student than ba job bola manuj than, bej egotro obar do hono noi, bej mane hitte somoy no thei pare, hom oi pare, mui buji parong. Te hoda ole sen noi, hoda ole iben hobar sangotte mui, jekken nahi Tracy mane Mizoramot lungegoi, lungi langai tare mane bukke didai, ganja hani pinei don, oni? Te mui just babongotte se ganja hanigan judi Assamese gamosa no onei, mane ama nijo jador, jemon nahi ajkal sagor pai ai, hadir judi hobong ba je kuno Changma jador sin judi gojedak, sekke bej dol olun babongotte ai de. Hitte bile ei hodagan hongor, jekke nahi Tracy mabo TV-t elo, national TV stage-ot elo, sekkene prai hoi ekko Chakmai Tracy mabore troll gocchon, te Chakma pinon hadi no pininar karone. Oni, mane Tracy-re live dekkon, peyon mujungot, mui babongotte ai. Tare Tracy mabore hadi gojana usit elo, ba mane, iye, hadi no oleyo hobong Changma jador sin ai, ba national TV stage-ot represent guri garayo tare se jinissanotte troll guri paronde oi manuchchune. Tar mane hi hom, tareyo je sanne gojana usit elode babongotte ai de. Te aro se bara mui mane dekkonge hi Tracy najette ai de. Tare ekkena denei sip pucchegoi bili. Mui iyot mane as dancer Tracy-re ringi no sangor. Mui mane as ikko ma babine babi mui Tracy-re dance-an denei ekka sip pucchegoi de ai de. Benne potte udine te garit sorinei te airport-ot lungegoi obol Delhi sidu. Te Delhi sittun flight lonei direct hi hom Mizoramot lungegoi flight-e. Te airport-tan hudu age bekkune hobor po Mizoramot Aizawl-ot ai. Te sittun aro gari lonei te jeyegoi. Settoman long journey guri garai te bol pocche obol, exhaust oye obol mane hi hom. Se porediyo aro tare logot togot mane hi hom naja baji de nagan ekkena mane hi hom dol no oi para babongotte ai de. Je doronor mane tare welcome dena usit elo, settomano no oi, se bare bejerabo mane hittu, hi hom itturottun je jai tired oyegoi, bol puri para jeye aro tare naja baji don. Te je je content pebar elo, content peyon, post gocchon. But mane hi hom as ma ekko sigon guro, 9-10 bojocche guro ijebe mui sangotte ole mane siyen ekka dol no oi de ai. Oi pare mor bul oi pare, bul ole malen, bul bujile malen, sorry. But mane mui feel gorong ai, ekko guro iskulottun elegoyo ettoman tired or, se jagat ettoman long journey guri garai ta iskul miss oi ai te itturot jei jaiyo. Tare bana mane hi hom logot togot dance performance gora baje na ekka sadharon thik no pange ai de. Te lastly ekkan hoda hobar sem, te Changma jador sinno hi bana mane hi mileguno barat thaide nahi, milegune hi bana mane carry forward gurile te mane jatto baji thai, jador sinnogan baji thai, sende nahi? Mui do sen no babong ene de, jatto judi hoj pele mane babile sinde gurile mane bekkunor je uje eja puribo, mile ho morot ho bekkunor ai de. Arore ibe target no gorongor, just te tumi hi babo senot comment section open age, toma icche. Hintu mui iyen harap mone no hongor de, harore mui bojong no hongor de.